Cenu legenda nočního proudu v kategorii zpěvák předají starosta městské části Praha 1, náš dnešní hostitel Oldřich Lomecký. Dobrý večer. Loňský vítěz této ceny Meky Žbirka, který nás tímto také zve na svůj koncert do O2 Areny, který je 8. listopadu. A vyhlásí ji úterní moderátor nočního proudu Jakub Jakoubek. Pochází z Prešova, kde se narodil v roce, děkuji, takhle se nasvítím, v roce 1959. V roce 1982 absolvoval studia na Filozofické fakultě Šafárikovy univerzity a bezprostředně poté se vydal na dráhu umělce ve svobodném povolání. Přelomovým okamžikem v jeho kariéře se stal rok 1983, kdy se objevil na čtvrtém místě ankety popularity Zlatý Slavík. O rok později byl druhý a v roce 1985 dokonce anketu vyhrál. Jako jeden z pouhé trojice slovenských interpretů, kterým se to povedlo, od roku 1984 vystupuje s vlastní skupinou Indigo. I když výjimkou nejsou ani komorní recitály, ve kterých se doprovází na kytaru. Cenu legenda nočního proudu v kategorii zpěvák získává zpívající autor, kytarista a v posledních letech také vyhledávaný umělecký fotograf Petr Nač. Jakub Jakoubek nám prozradil jméno čerstvého držitele ceny legenda nočního proudu. Navíc to jde ze slovenských rukou do slovenských rukou. Zostává to doma. Ďakujem Jakubovi za cenu, samozrejme Mekimu a všetkým. Chcete k tomu niečo povedať? Máte niečo pripravené? Alebo... Ja som hrozně rád, že slovenský autor může dostat tu cenu tady u toho nočního proudu Vltavy na Praze 1 u Žofína a jsem rád, že ji dostal právě on. Děkujeme, pane starosto. Ještě Meky Žbirka. Já len zo pár slov, že nikdy ma nenapadlo, keď Peter vstupoval na scénu, že v roku 2012 mu budem odozdávať takéto niečo, takže v živote som ti nikdy žiadnu cenu neodozdával, Peter, takže teraz si to dvakrát užívam, všetko dobré, ale pre mňa si stále mladší chalán. Ďakujem nestarnúcemu Mekimu, ktorý vyzerá lepšie ako ja. Ďakujem, pánovi, a poprosíme o písničku. Petr Nať už si připravuje kytaru. Konečně pocit popularity, keď tu Meky mi predával. A to je, ale to nie je tá, čo si mal doma. To je iná. Aha, ty máš svoju, dobre. Aby sme sa nepohádali potom. Ja by som veľmi chcel poďakovať všetkým dobrým ľuďom z nočního proudu za to, že podporujú českú a slovenskú muziku. Zatleskám im. Je to strašne pekné vždycky prísť tam a pokecať si. Ja to neberem ani ako rozhovor, skôr ako priateľské stretnutie. A ja sa teším, že dnes sa podarilo, dúfam, že bežíme federálne, takže ja by som pozdravil aj poslucháčov na Slovensku, aj doma na východe a tak ďalej, všade, kde nás počujú. Tak to je fajn. Tak rozmýšľam, čo by sme si dali, tak čo už ja, keď mám titul legenda, tak niečo také staršie, legendárne. Jsme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak jsme stále frajery. Výroky železných mužov zhrdzaveli zádnu hrdzou, yeah. Už hledíme stále pravde priamo na pery,
sme stále frajeri. A môžte so mnou? Aj tak sme stále frajeri. Presne tak. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskriví. Oh, oh, aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskriví. Ah, aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý bude zvlášť. Svet nie je taká plitká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je, je každou fackou trochu iný sme. Do života drahé zápisné je. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskriví. Oh, oh, aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskriví. Oh, oh, aj tak sme stále frajeri. Pekný večer. Čerstvá legenda nočního proudu. Na frekvenci.